Ni el tiempo vuelve, ni la vida se repite. ¿Por qué vas a esperar para ser feliz? Cada día es un regalo que llega una sola vez. Hoy no regresará mañana y mañana no será igual que hoy. Muchas personas viven esperando el momento perfecto, pero el momento perfecto no existe. Lo que sí existe es este instante, este segundo que respiras ahora. La felicidad no está en lo que tienes, ni en lo que planeas conseguir. Está en valorar lo que ya eres, en disfrutar lo que ya tienes y en reconocer que cada pequeño detalle, cada sonrisa, cada abrazo es un milagro que no se repite.